And even sef Governor Abdullahi Ganduje for Kano State, he don submit reviewed budget take give State House of Assembly. Governor Ganduje administrate some a few days back say the 2020 budget of over 200 billion naira, e go dey reduced with 30% sake of the frustration and wey dey occasioned sake of the COVID-19 pandemic. The review budget for like 138 billion naira been dey first summoned for the State Executive Council meeting and during by Wednesday from the Commissioner for Planning and Budget, Nura Dankadai, and before im come transmit the document to the State House of Assembly. And the reviewed budget for like 138 billion naira, e get 78.8 billion naira for recurrent expenditure, wey dey represent 57%, and 54.9 billion naira for capital expenditure, wey dey represent 43%. And yes, so we get Mr. Anyaso Nma, and wey be business owner wey concern dispatch and logistics matter inside obodo Lagos. Mr. Anyaso, we dey hail you this evening, sir. Ah, I hail una back. Una well done o. Thank you so much. Say you join our ogbonge news inside the Pidgin Kajad news this ogbonge day. So how you take do and during by this lockdown period and with your dispatch work inside obodo Lagos? Ah, e be no easy o. First, na the pressure wey dey for the business. Okay. Wey dey normal even before the lockdown, pressure dey the business. Now as lockdown come dey, e come be double pressure. Because every business owner wey dey into buying and selling come need dispatch bike. The thing come be problem sotey even restaurants wey dey prefer make people enter their place dey chop come require bike, make bike dey deliver for them. So we now come reason am say the best thing to do na to put more bikes for the road, then bring down the price wey we dey collect, the money wey we dey collect for shipment, so that small business do am, big business go fit do am, even middle business go fit do am. But e come be big problem because a lot of people, many people come say na good business, they wan jump inside that business. Thing come create problem because some people go collect people goods, they no go deliver am. Some go carry people goods, they go run because you no fit hold person responsible or accountable. So we now come say, okay, make we form big body, make we fit create organization, make we become the standard body wey go fit dey regulate dem dispatch bike for obodo Lagos, so that anybody wey want any dispatch go know one company call, then the other company go fit dey distribute the request to other ones, so that they go get one person wey they go fit hold responsible. So na wetin we dey work on. I will still see say this dispatch matter, e save a lot of people from this COVID-19 thing, because they no carry their body go gum another person. They just wait, dispatch, carry am come give them, pem, for house. So dispatch really do a lot of things inside the business matter and for business people during by this lockdown. So wetin be the essential services for inside this sector wey pass wetin you don talk? Okay, essential services wey dey inside this industry plenty o. After pickup and delivery, you come get payment. Because when you don deliver, na to collect money, na im be the next thing. So payment, na im be the next problem. Wey be say even business owner get the same payment problem. One thing we dey help them do na payment on delivery, wey dey give respect, wey dey make people dey believe them. Because if you wan sell product, come tell person say make e no pay until product enter your hand, you pay. E go give confidence to that person wey wan buy the market. So we dey also give people wey dey do business payment option. We go help them collect money, cash. We go come transfer the money give them. So the thing come help them. So they, even during this lockdown, they no even need to move, go anywhere. Dem just dey do their business. E even help us health-wise, because the way the thing for dey distribute the virus for plenty, if everybody dey outside, but now dem dey inside and the bike dey outside, dey work for those ones wey dey inside. True, true, true. True, true. The thing come get investment opportunity where people wey dey fit put their money on bike. Their bike go dey outside, dey work for them. While they dey inside lockdown, dey make their own money. Now the thing be say, get company wey they go put out their money, wey they insure. Say if they give company their money, their bike go dey secure. Nobody dey tell them story say I no work today. Nobody go come tell them my tire fall today. Nobody go come tell them say dem catch me today. So na wetin we come provide give them, so they come dey enjoy am. No be small thing, Mr. Anya. So una really do a lot of investment for una help people this COVID period as life be no too dey easy, but una come make am come dey everywhere, come dey very good for people, and they still dey their house, still dey get their goods and their services. Thank you so much for your time as you take come give us this ogbonge informate for something wey a lot of people no even know about. You too much. Wow. Make you get better evening. Thank you very much for having me. I appreciate. Thank you so much.